Vorurteile, ihr liebe Leit, die muss mer bekämpfe oder humoristisch bediene, so wie Wilhelm Marnet in dem Buch Die Pälzer Sunn. Die Schwiegermutter. De Ulrich war, na meiner Seel, e wirklich dummes Luder. Uf die Hochzichrees nimmt des Kamel mit sei Schwiegermutter. Italien hän se ganz durchquert. Na, do gibt's viel zu sehe. Die Schwiegermutter immer stört und täglich regnet's Träne. Bis an de Krater vum Vesuv, die Neigier dut se jucke. Do reiten se mit em Esel nuff, vun owwe nei zu gucke. Die Schwiegermutter guckt in den Schlund, wie's brotzelt. S is kee Wunner, die Luft geht aus, sie bombelt und sie botzelt tief enunner. Sei Fra, die dut en arge Schrei: „Ach Gott, sie is verlore!“ Ihm klingt's, werd des die Erlösung sei, wie Musik in seine Ohre. Uf emol plötzlich awwer speit e Ladung aus dem Krater. Der Ulrich werd so weiß wie Kreid und seufzt: „Oh, Himmelsvater.“ Der Vesuv spuckt se wieder aus, ihm zittern alle Gfieder. Sie kummt mit heeßer Haut eraus. Jetzt hän se se halt wieder. Vun der Gschicht heeßt's die Moral: Selbscht dem Vesuv sein Mage, s is do wie sunscht halt überall, kann Schwiegermütter net vertrage.